di l'album-agi, wigad akk i yi-d-iɛawnen, ama d wigad yuran isefra, ama d wigad yuran aẓawan. Donc, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant, axaṭer ɛawnen-iyi-d aṭas, cebbḥen-d l'album-agi, cebbḥen-d tizlatin deg wadeg i d-ddan. Ad as-iniɣ tanemmirt tameqqrant i Ferruǧa. Ferruǧa, ula d nettat d tanaẓurt, d tanaẓurt yesɛan azal-is. Masiva, Masiva, ula d nettat d tanaẓurt yesɛan azal-is, yerna la comédienne, txeddem di les films. Voilà, yedda-d winnat isem-is Ǧuɛa Muḥend Akli, ixdem la chorale, Tufaq Hessas. Akka i ddan, xedmen, ddan-d yid-i, xedmen la chorale, cebbḥen-d, wigad-agi akk cebbḥen tagnit, ad sen-iniɣ tanemmirt. Maɛṭub Lwennas, Muḥya, iɣsan-nsen di talwit, Ḥnifa, Slimani, Dda Sliman, ttmenniɣ-as tudert iǧehden. Ssawḍeɣ-as sslam d ameqqran, mi ara ɣ-d-ittmuqul. Wigad, le studio Sami, Ali Togolais, l'arrangeur, win isem-is Yuba Uld Ahmed. Wigad akk i d-iddan, ur ttuɣ yiwen, les musiciens, ad sen-iniɣ tanemmirt. Daɣen, ad iniɣ awal i le public, le public, ttmenniɣ ad sen-iɛǧeb lḥal, ad sen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i wid nitni, axaṭer s yis-sen i nella. J'espère ad ten-id-mmagreɣ di les galas, di tmeɣriwin. Di tmeɣriwin, di les galas. Tura win ibɣan tameɣra neɣ agala, ad isiwi l'édition. Tanemmirt, tanemmirt a Ɛelǧiya, f l'entrée-agi i d-txedmeḍ. Donc, nekkini tura ad siwleɣ i yimsefliden, ad d-ruḥen, ad qqimen yid-neɣ lqidar n nnefṣ n tsaɛet, ad nesqerdec yid-sen kra n tlufa i d-icudden akk s aheggi n uḍebsi-agi n Yinma Ajdid. Qqimet-d yid-neɣ, ddut-d yid-neɣ, ad nruḥ s astudio Master Music i d-izgan deg Iɣil Buɛemmas, syenna ad nexdem srid tadwilt-agi, ad tt-id-teswibim yid-neɣ. Ad s-iniɣ tanemmirt i Iyad, d netta akk i d-iqeddcen akk i wannect-agi, i ixeddem lmejhud-is, i ixeddem ayen umi nezmer, i ixeddem ayen umi yezmer, d netta i ixeddmen deg yidles, ixeddem ayen umi yezmer, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Netta akk i ixedmen, netta akk i d-iddan akked. Ah, sans merci, voilà. Lḥaǧa, sans merci, quand lḥaǧa mérite, lḥaǧa ad tt-nexdem, y a pas de souci. Eh ben, ça fait rien, mais quand même. Mais quand même, ça mérite. Donc, voilà, ad nruḥ ad nsejjel l'émission-nni. Voilà, ad nruḥ ad nexdem l'émission. Tanemmirt. Ddut-d yid-neɣ. Kunwi, kunemti i yuɣen tannumi teṭṭafarem-d tadwilt-nneɣ Tizlit gar yiḍelli d wass-agi, i tuɣem tannumi teṭṭafarem-tt-id di umaṭṭaf n YouTube Tigzirt-iw Production, azul fell-awen, mselxir fell-awen, anga ma tellam, ama di tmurt, ama di lɣerba. Si yal tikkelt nettawi-d inebgi lḥerma, ass-agi inebgi-nneɣ yakan déjà iɛedda di tedwilt-nneɣ, neɣ ad d-iniɣ tafennant. Tafennant s lqedr-is, s wazal-is, dɣa tafennant i nettɛuzzu aṭas, aṭas, imi i d-tuɣal s uḍebsi amaynut, aḍebsi, l'album 2016, dɣa attan dagi gar-aneɣ, tafennant-nneɣ tameqqrant, Ɛelǧiya, iwumi ara nini mselxir ɣur tedwilt-nneɣ Tizlit gar yiḍelli d wass-agi. Azul fell-awen, azul fell-awen s umata, azul i wigad i d-yesbeḥsisen, ssawḍeɣ-asen sslam d ameqqran, i wigad i ɣ-d-yettmuqulen aussi. Voilà, donc, Tanemmirt a Ɛelǧiya tamezwarut imi i tqebleḍ leɛraḍa ɣur tedwilt-nneɣ. Ass-agi, donc, ma akken d-nniɣ di tazwara n tedwilt, nniɣ-d belli ass-agi aql-ikem-id, neɛreḍ-ikem-id beddemma, i wakken ad nesqerdec neɣ ad d-nani aḍebsi-agi-nnem amaynut i d-iffɣen taggara useggas-agi n 2016. Dɣa a Ɛelǧiya, akka kan ur kem-ḥerṣeɣ ara aṭas s wawal. Ur kem-ḥerṣeɣ ara s wawal. Ad neǧǧ imsefliden dɣa ad profitin, parce que, bon, aṭas i d-isteqsayen amek i d-yettili leqdic neɣ uheggi uḍebsi. Dɣa a Ɛelǧiya, akka s umata kan, akka s tewzel, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ amek i d-yella leqdic uḍebsi-agi-nnem amaynut? Est-ce que, meḥsub ixulef tikkal nniḍen, xaṭer tura kemmini mačči d, yani, ad d-iniɣ meḥsub ad d-smektiɣ la carrière-nnem belli d yiwet n tcennayt, donc, i yebdan en 1982, peut-être bien avant avec le groupe 79, avec donc le groupe Djurdjura, mais wagi nenna-d belli nenna-t-id di tedwilin i iɛeddan, ass-agi spécialement pour le, ad nexdem, ad nehder ɣef uḍebsi-agi-nnem amaynut. Très bien. Donc, ma yella tikkelt-agi txulef tikkal nniḍen, neɣ, axaṭer nekkini ɣef akken twalaɣ, sliɣ-as, je l'ai bien analysé, tewwiḍ-d kra n leṣwat ijdiden, tewwiḍ-d kra les thématiques ijdiden, donc mel-aɣ-d s umata akka kan s tewzel, amek i d-yella leqdic uheggi n uḍebsi-agi. D ṣṣeḥ, ixulef aṭas wigad déjà, iḍebsiyen iɛeddan. Axaṭer xedmeɣ tikkelt-agi, xedmeɣ akked wiyaḍ, meɛna tikkelt-agi xedmeɣ akked aṭas inaẓuren. Akked waṭas inaẓuren, kul yiwen ad d-yefka ṛṛay-is, wa yefka-d aẓawan, wa yefka-d imeslayen, daɣen kul win yefka-d ṛṛay-is, voilà, donc c'est un travail d'équipe. C'est un travail d'équipe. C'est un travail d'équipe. Voilà, donc, mais aḍebsi-agi bdiɣ-t aseggas-agi ttazzaleɣ fell-as. Axaṭer nekkini ttɛiceɣ di Fransa, ẓriɣ ttɛiceɣ di Fransa, donc mi d-ruḥeɣ ciṭṭaḥ, ad ruḥeɣ, mi d-ruḥeɣ dagi ad qedceɣ ciṭṭaḥ deg-s, mi uɣaleɣ, atan uɣaleɣ, après, ttruḥuɣ-d sin iberdan, tlata iberdan useggas. Voilà, donc qedceɣ deg-s armi aseggas-agi d-yewjed. D acu n studio i teskelseḍ a Ɛelǧiya? Le studio Sami, à Les Togolais. Donc le technicien d Yuba Ould Ahmed. Il a fait du très très bon travail. Il a été très patient akked-i. Voilà, donc, voilà, il a été très patient akked-i. Cwiṭ i nxeddem, donc ur yeḥris ara, en plus, win ixeddmen s leɛqel-is ad d-yawi kan ayen yelhan, voilà, donc. Donc, aḍebsi isem-is Asmekti Imezgi. D acu i lmeɛna-s Asmekti Imezgi? Yella usmekti, asmekti, xaṭer tura asmekti ad tili lḥaǧa nettu-tt, ad tt-id-nemmekti, umbeɛd daɣen imezgi. Pourquoi? Acuɣer imezgi? Imi ad tesmektiḍ lḥaǧa, ma ad tesmektiḍ lḥaǧa, d lḥaǧa ur tebɣiḍ ara ad tettuḍ. Asmekti imezgi, yezga. Yezga. Voilà, donc, nekk, en plus de ça, ayen akk yellan zdaxel, les thèmes i yellan zdaxel, d asmekti irkelli. Donc, timsal akk i kem-iceɣben akk i d-temmektiḍ zdaxel. Iceɣben, voilà, iceɣben, i waya xedmeɣ tijmilin. Donc, d ayen ad d-iqqimen, asmekti imezgi, imezgi d izga. Ça veut dire d ayen ad d-iqqimen ur yettmettat ara. Ad d-iqqim i lebda. Voilà, ad d-iqqim i lebda, ur yettmettat ara. Ihi, acu i tenniḍ ad t-id-nani, ad t-id-nani i CD-agi-inem neɣ d album-agi-inem, ad nwali, ad neḥseb akken d-msettafent tezlatin dagi. Donc, ad twaliɣ, donc, le titre amezwaru, Tuɣalin. Tuɣalin, ttwaliɣ dagi imeslayen n Muḥ At Burna, la musique neɣ aẓawan d Ɛelǧiya. Donc, meslay-aɣ-d cwiṭaḥ fell-as a Ɛelǧiya, Tuɣalin-agi. Tuɣalin-agi, winna, ça veut dire, ttɣerriben lɣaci, oui, hein, llan wigad i tɣerrben, qqimen, ur d-uɣalen ara, ur d-uɣalen ara ar tmurt, hein. Llan wigad i d-ittuɣalen, mais lmeɛna-s d yiwen yebɣan, win yebɣan ad yuɣal ar tmurt, hein, donc tuɣalin, ad yuɣal ar tmurt, ad yeǧǧ lɣerba, ad yuɣal ar tmurt, ad d-yesmekti akk ayen akk, leɛwayed-nni akk n zik, les traditions-nni akk, leqdicat akk n zik, voilà, d ayagi. Yettusemma ccɣel tamɛict n tmurt, ad t-id-tjebbed am ddkir i wakken ad d-yuɣal ɣer dagi. Voilà, yesɛa lḥir akken ad d-yuɣal. Voilà, akken ad d-yuɣal, parce que aya, aya di uɣerba, aya deg wayen nniḍen. Voilà, t-id-ijebbed akk ar tmurt. Imi i la ttwaliɣ dagi dɣa imeslayen n Muḥ At Burna, d kemm i d as-yennan f le thème, neɣ netta i m-t-id-yefkan, neɣ amek? Parce que, bon, tura ma truḥeḍ, kemmini, donc, d tacennayt, txeddmeḍ akked imedyazen, dɣa Muḥ At Burna d amedyaz, dɣa nettsellim fell-as, dɣa est-ce que d kemm i d as-iqqaren d acu le thème ad am-d-yefk, neɣ il te propose des thèmes, kemmini, ma yeɛǧeb-ikem, c'est-à-dire, lḥaǧa ters-d f lxaṭer-im, tzemreḍ ad tt-tecnuḍ normal? Des fois qqareɣ-as, des fois qqareɣ-as le thème i bɣiɣ, amek i bɣiɣ. Des fois, la tezlatin, ixdem-it kan, ɣiy-t-id ɣef wul-iw, bɣiɣ ad tecnuɣ, uzget-iyi-d akken yelha. Voilà, donc, voilà, des fois qqareɣ-as, des fois, en plus, mi s-nniɣ, bon, ad s-fkeɣ kan ciṭaḥ le thème, après netta yeẓra. Ah oui, vraiment. Ɛelǧiya, dɣa tizlit-agi, walaɣ di les réseaux sociaux belli txedmeḍ-as, tessuliḍ-as un clip i tezlit-agi Tuɣalin. Voilà. Ur ẓriɣ ara ma tzemreḍ ad aɣ-d-temmeslayeḍ akka cwiṭiṭaḥ akka kan, ɣas s tewzel kan, f le clip-agi. Et justement, le clip i yexdem Riyad, justement, je te remercie. Hein, iwakken ad, voilà, iwakken ad nessenɛet, iwakken bɣiɣ ad d-sneɛteɣ leɛwayed-nni akk n zik, axaṭer nekkini leɛwayed-nni akk n zik, skecbeɣ ar ɣur-sent, xas je suis moderne, xas ttɛiceɣ di Fransa, xas je suis, voilà, tameṭṭut moderne, amek, mais skecbeɣ ar ayen akk, Axaṭer cfiɣ akk ayen akk n zik, tiyerza-nni, imeksawen, azemmur, yexyawi, voilà, donc annect-agi nexdem le clip, voilà. Ɛelǧiya, ma yella sutreɣ-am-d ad nwali abruy deg-s? Ad t-id-nwali, xerṣum abruy. Ad nwali ciṭṭaḥ. Tanemmirt. Donc, qqimet-d yid-neɣ, wigad i la ɣ-d-yettwalin, ad nwali abruy si lklip Tuɣalin n Ɛelǧiya di l'album 2016. Ɛyiɣ tura dayenni, a lɣerba serreḥ-iyi, ar tmurt ad uɣaleɣ. Cedhaɣ wi ɛzizen fell-i, iṭij d ubeḥri, bru-yi ur kem-uklaleɣ. Ukiɣ-d si tnafa, ul-iw yettfafa, targit-iw teffeɣ. Tasmuḍi menda, temsusam tgamma, tawwurt ad tekka. Tafat tafrara, aman n tala, yesnad ssella. Gar baba d yemma, atmaten d tarwa, gar-asen ad ferḥen. Ɛyiɣ tura dayenni, a lɣerba serreḥ-iyi, ar tmurt ad uɣaleɣ. Cedhaɣ wi ɛzizen fell-i, iṭij d ubeḥri, bru-yi ur kem-uklaleɣ. Ddmeɣ-d asagu, mecmumeḥ ɣef wudem, d abrid ar tala. Tefruḥ ad tezdem, tagri feggagen, teggar aẓeṭṭa. Dda Belqasem yezzew izgaren, d abrid ad yerza. Yezgen wass tura nekcem, d lawan imeksawen, nnan-d atnaya. Donc, nesla-d i tezlit Tuɣalin, di lklip i txedmeḍ ussan-agi iɛeddan kan, dɣa atan walan-t-id lɣaci di Tigzirt-iw Production. Ad nuɣal mi hwa-yam ɣer tezlit nniḍen n Ɛelǧiya, Ulac-ik telliḍ. Dɣa deg imeslayen toujours n, isem-is, Ḥessas Tufiq. Ḥessas Tufiq, la musique toujours Ɛelǧiya. Ulac-ik telliḍ. Ulac-ik telliḍ, d tajmilt i Muḥya. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Donc, Muḥya, c'est un grand homme quand même, aṭas i d-yewwi i teqbaylit, aṭas i yexdem, aṭas, mačči d ayen ara d-tiniḍ, donc d asmekti, d tajmilt i Muḥya. Dɣa tesmektaḍ-d akk, même isebtar akk i d-yewwi, tacbalit-nni, sin-nni, Sinistri, Sinistri, Acbali, Meḥbus n Berwagiya. Donc, yedda-d, bɣiɣ ad s-xedmeɣ tizlit. Bṣaḥ, wakka d-qqareɣ, yedda-d akk isental i yexdem, les pièces de théâtre, ticeqqufin n umezgun. Donc, aṭas i netta, aṭas i d-yugem, aṭas i d-yugem si tsekliwin tiberraniyin. Tiberraniyin, aṭas i d-yugem. Donc, même mi lliɣ di, aṭas inaẓuren i yecnan tuɣac-is. Aṭas inaẓuren. Nekkini mi lliɣ di groupe Ǧunǧura, nexdem taɣect-nni, A Muḥ n Muḥ. A Muḥ n Muḥ d Maqabac, quelque chose comme ça. A Muḥ n Muḥ d Maqabac, tagi, la traduction i yexdem si tezlit-nni n Georges Brassens, isem-is Pauvre Martin. Tagi, donc, tecnam-tt asmi telliḍ, un petit morceau a cappella, si c'est possible. Oui, bien sûr. Akka, A Muḥ n Muḥ, Muḥ. Atan ar ɣur-m usawaḍ. A Muḥ n Muḥ wet aqabac, si zik n zik taba ulac. Aqabac ɣef tayet-is, ma d Rebbi yerza-s ul-is, yezga yetnewwa akken ad d-yessis aɣrum-is, aɣrum n tmara d aya. A Muḥ n Muḥ wet aqabac, si zik n zik taba ulac. Tanemmirt a Ɛelǧiya, bravo, bravo. Kemmini donc, asmi txedmeḍ la carrière-nni-inem en solo, parce que telliḍ di groupe Djurdjura, mbeɛd tu avais l'envie donc de chanter en solo, weḥd-m, txedmeḍ, tuɣaleḍ d tacennayt i yiman-im. Est-ce que yella wasmi i tecniḍ abaɛḍ n tezlatin-ines, neɣ tettunefk-am tegnit ad temlileḍ akka kemm d Muḥya Abdella, ad as-tessutreḍ ad am-d-ixdem un thème, neɣ yella wasmi temlaleḍ neɣ ur temlaleḍ ara? Non, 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 asmi lliɣ deg le groupe Djurdjura, mlaleɣ-t-id, si, si, parce que netta, d'ailleurs, yettruḥu-d ar ɣur-s nettemlili akkagi. Justement, imi yexdem tizlit-agi, donc mlaleɣ-t-id dinna ar ɣur-s. Malheureusement, j'ai pas eu l'occasion ad yexdem tizlit, neɣ ad ddmeɣ tizlit, parce que après nekkini ruḥeɣ cnuɣ weḥd-i. Voilà. Après, donc, après, deg wasmi mlaleɣ-t-id, mlaleɣ akked le groupe Djurdjura, mais après ur t-id-mlaleɣ ara. Mais ẓriɣ belli, ẓriɣ anda yella di Paris, mlaleɣ-t-id kan akka, par hasard. Dɣa tagi d tajmilt i d as-terriḍ i unaẓur ameqqran Muḥya. Dɣa ad sutreɣ deg-m daɣen-nni ad d-nsel abruy di tezlit-agi. Ad d-nsel? Tanemmirt. Donc, Ɛelǧiya, ad d-nsel sɣur-s abruy si tezlit n tejmilt i terra i Muḥya. Sgunfu a Mass Muḥya di talwit ur ifennu, isem-ik yezdi taqbaylit. Sgunfu a Mass Muḥya di talwit ur ifennu, isem-ik yezdi taqbaylit. Ma tnudam ayen akk i d-yenna Muḥya, ma teddam deg uḍriq-nni d-yedda, ma tnudam ayen akk i d-yenna Muḥya, ma teddam deg uḍriq-nni d-yedda, ma tecfam umeḥbus n Berwagiya, ma ur terẓam tacbaylit-nni d-yeǧǧa. Nesla-d abruy di tezlit Ulac-ik telliḍ. Ɛelǧiya, ad d-nuɣal ɣer tezlit nniḍen, wagi toujours ad qqimeɣ acbi Rebbi d asmekti, imi di lǧerra n usirem-ik. Oui, di lǧerra n usirem-ik daɣen-nni d tajmilt i Meɛṭub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi. Voilà, di lǧerra n usirem-ik. C'est-à-dire, ayen akk i d-yeǧǧa, ayen akk i d-yeǧǧa, c'est-à-dire, ntabaɛ-it, netta aṭas i ɣ-d-yeǧǧa, aṭas i ɣ-d-yefka, i warrac n tura, i warrac uzekka. Uzekka, de toute façon, mačči d ayen ara yekfun, mačči d ayen, Meɛṭub Lwennas, Meɛṭub Lwennas xas, voilà, ulac-it, yella. I lebda ara yili. Donc, bɣiɣ, rriɣ-as tajmilt, axaṭer aṭas ayagi deg wasmi yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, ur s-rriɣ ara tajmilt, parce que ttarran-as akk tijmilin, bon. Nekkini, armi tura, armi tura i d-yenna uqerru-w, xedmeɣ-as tajmilt. Ma tajmilt-agi s-xedmeɣ, mačči d tizlit-is netta akked uẓawan-ines i d-ddmeɣ, xedmeɣ, rriɣ-as tajmilt. D imeslayen imaynuten, d aẓawan amaynut, donc, Donc, dagi kan, voilà, les paroles toujours Muḥ At Burna. La musique, Ali Mamer Rachid. Rachid Ali Mamer, voilà. Donc, dɣa, même axaṭer nekk sliɣ-as, tettunefk-iyi tegnit, donc sliɣ-as mliḥ i tezlit-agi. D'ailleurs, dɣa d yiwet n tezlit i icebḥen aṭas, aṭas, imi i tt-terriḍ s wudem i si i icennu Lwennas, imi netta yextar ṣṣenf-agi n cceɛbi. Cceɛbi. Ula d kemmini dɣa txedmeḍ ṣṣenf-agi n cceɛbi deg uẓawan. Voilà, d ayagi d-iddan, d ayagi d-iddan akked Dɣa même allalen i tesxedmeḍ, tesxedmeḍ le banjo, tesxedmeḍ le violon, tesxedmeḍ le mandole, ayen akk i ilaqen i cceɛbi. Voilà. Ayen akk i ilaqen xedmeɣ-t, axaṭer d ayen i iḥemmel cceɛbi, aṭas i iḥemmel cceɛbi. Donc, xedmeɣ-t deg ubrid-agi, enfin, di le style-agi. Tanemmirt a Ɛelǧiya, dɣa tizlit i icebḥen aṭas, aṭas. Daɣen ula d taki daɣen, ad am-d-iniɣ, ad s-d-nsel daɣen cwiṭ, ad s-d-slen imsefliden daɣen, ulukan abruy, voilà. Tafat insan yessaberkan, iṭij d asemmaḍ tala bunnan. Tafat insan yessaberkan, iṭij d asemmaḍ tala bunnan. Qerriḥet tyita izerneɣ yiḍan, ay usu tasa neqqel d imeɣban. Qerriḥet tyita izerneɣ yiḍan, ay usu tasa neqqel d imeɣban. Neqqel d imeɣban asmi akken i ɣ-teǧǧiḍ, xas d azal qayli yeɣli-d fell-aɣ yiḍ. Neqqel d imeɣban asmi akken i ɣ-teǧǧiḍ, xas d azal qayli yeɣli-d fell-aɣ yiḍ. Ɣeḍren-k ay izem akka i d at-yisiḍ, tirrugza tissas terreẓ-d ur tekniḍ. Ɣeḍren-k ay izem akka i d at-yisiḍ, tirrugza tissas terreẓ-d ur tekniḍ. Tafat insan yessaberkan, iṭij d asemmaḍ tala bunnan. Tafat insan yessaberkan, iṭij d asemmaḍ tala bunnan. Donc, nesla-d di lǧerra usirem-ik, dɣa tizlit i icebḥen aṭas, aṭas, tajmilt i terriḍ i ucennay ameqqran i yettwaɣeḍren en 1998. Voilà, donc tajmilt i d as-terriḍ i Meɛṭub Lwennas, dɣa yuklal-itt. Tizlit nniḍen, dɣa ad ǧǧiɣ, ad twaliɣ deg usideg-agi-nni, ccɣel tacemlit i txedmeḍ. Tacemlit, imi ifennanen akk imeqqranen akk ad ten-afeɣ dagi. Ad twaliɣ dagi Slimani, ad twaliɣ Fahem Muḥend U Saɛid, Muḥ At Burna, ad twaliɣ Racid Ɛli Mɛemmer, aṭas akk n wudmawen akk n tẓuri i d-tejmiɛeḍ deg usidi-agi-nni-inem. Dɣa ula d Slimani akked Ḥnifa, ad fell-as yeɛfu Rebbi, terriḍ-asen tajmilt, imi i tecniḍ yiwet n tezlit i cnan, balak di les années 70, balak en 70. En 66, waqila. Oui, enfin, dans les années 69, 69, neɣ akken, disons akken. Dans les années 70. Aha, terriḍ-asen tajmilt, dɣa, Ɛelǧiya, ḥku-yaɣ-d amek i d-tella temlilit, kemm d Slimani, axaṭer d netta i yellan dɣa yecna yid-m dagi, même avec l'âge avancé, netta il a 71 ans quand même, iruḥ-d yecna yid-m. Ḥku-yaɣ-d cwiṭ a Ɛelǧiya, amek i d-tella temlilit-agi, amek daɣen le choix de la chanson-agi. Twalaḍ le titre-agi yesmektay imezgay. Voilà, neɣ yesmektay imezgay, ça veut dire yesmektay-aɣ-d irkelli, ama Muḥya, ama Meɛṭub Lwennas. Tura, Ḥnifa d ayen, d tanaẓurt tameqqrant, ad tt-yerḥem Rebbi ula d nettat. Aṭas i tesɛedda lḥif, tizlatin-is d ayen akk icebḥen, d ayen akk i d-tenna, d ayen akk i tesɛedda. Nekkini asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, justement, nettat umi nsemḥas, nettat umi ssemḥsiseɣ, nettat Bahya Farah, ad tt-yerḥem Rebbi irkelli. Voilà, nettat tizlatin akk i ɣ-izuznen, xas lḥif, tigad i ɣ-izuznen, et en plus, isem-is Ḥnifa, tigad akk Bahya Farah, timezwura irkelli, nettat i ɣ-d-inǧren abrid. Inǧren abrid. Nettat i ɣ-d-inǧren abrid. Amek i d-nniɣ daɣen, nniɣ-d yukan, parce que nekkini daɣen asmi bdiɣ en 79, j'avais des problèmes aussi, aṭas n wuguren, parce que tameṭṭut icennun, diri amek i tt-ttwalin lɣaci. Diri amek i tt-ttwalin lɣaci. Donc, nniɣ-as, tigad-agi bdant-d si lḥif, ayen i sɛedda dans 1950, di les années 50. Nniɣ-as, d ddnub nekkenti, ad neḥbes ayen, ur nettkemmil ara ayen i d-bdant. Voilà. Donc, voilà, c'est pour ça, i tizlit, ttɣenniɣ tizlatin n Ḥnifa, sur scène, akkagi xedmeɣ-as l'hommage, hein. Mais tagi, justement, aṭas, ttɣenniɣ sur scène, meɛna bɣiɣ ad tt-xedmeɣ deg uḍebsi amaynut. Donc, c'est un hommage. Imi en plus de ça, Slimani, ad s-nessaweḍ sslam d ameqqran, hein, ad s-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant imi yeqbel, imi yeqbel yecna-tt-id akked-i. Donc, yecna-tt akked Ḥnifa. Donc, par l'intermédiaire, c'est très original. Donc, par l'intermédiaire, toi, je te remercie infiniment aussi. Non, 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 lukan ur ssineɣ ara, ur ẓriɣ anda yella. Lukan mačči d keččini, tili kan, voilà, ur ẓriɣ anda yella. Donc, c'est une occasion, xedmeɣ akked-s, d'ailleurs, Slimani, je pense, il va revenir sur scène. Inchallah, j'espère. J'espère, je lui ai donné envie de revenir sur scène. Tella une équipe, d'ailleurs, ad d-smektiɣ belli tella une équipe i la s-yessewjaden ula d netta yiwet n tejmilt, ma yebɣa Rebbi, le mois de mars-agi, deg uxxam n yidles Lmulud At Mɛemmer, aṭas akk inaẓuren akk ay yilin ad ḥeḍren di tejmilt-agi, dɣa Inchallah, dinna, ah oui. Inchallah, ad tiliḍ, parce que bon, puisque txedmeḍ déjà un duo yid-s, donc pourquoi pas ad ken-nwali sur scène, ad tecnum akkenni taɣect-agi, dɣa balak aɛqel ad ilint tezlatin nniḍen, puisque ula d netta aṭas i yexdem les duos, ama netta d Ṭawes, ama netta d Ḥnifa, ama netta d Anissa, donc voilà. Nessaram ad ken-nwali, ad ken-walin imsefliden akkenni jmiɛ sur scène. Nettmenni-as teɣzi n leɛmer sya ar imir-nni, balak acuɣer, ad s-yefk Rebbi lǧehd n tasaft, mačči n tzemmurt, mais n tasaft. Voilà. Ɛelǧiya, dɣa mi d-tbedreḍ tinna n Ḥnifa, nekk zemreɣ kan ad d-iniɣ belli ama d Ḥnifa, ama d Bahia Faraḥ, ama d Faṭma Zuhra, ama d kemmini, ama d Zuhra, tiyaḍ akk, zemreɣ kan ad d-iniɣ balak ahat ticnayin-agi d lemri, d lemri iɣer i ttwalint tlemẓiyin neɣ tulawin udmawen-nsent ar ɣur-sent, imi qqarent-d s ṣṣut ɛlayen ayen i ttxemmiment nitenti tout bas. Oui, justement, nekkni dagi netbeɛ. Dagi netbeɛ, netbeɛ timezwura-agi, ur ẓriɣ ara, les petites jeunes-agi, enfin, d-innulfan, peut-être ur ttwalint ara akken nwala nekkni la génération i d-yernan. Voilà, donc certainement, nekkni, voilà, d tigad-agi i ɣ-d-ifkan tafat, d tigad-agi i ɣ-d-inǧren abrid, d tigad-agi netbeɛ, hein. Voilà, malgré, voilà, malgré nitenti uguren-nsent d imeqqranen. Voilà, nekkni ciṭṭaḥ kan, meɛna yella wugur, quand même, nesɛa uguren, u nekkni meɛna mačči am uguren sɛeddant. Tanemmirt-im tameqqrant a Ɛelǧiya. Toujours, nkemmel bac imsefliden ad ẓren de quoi il s'agit, donc d acu i la d-iḍerrun daki. Ad d-nesɛeddi daɣen abruy si tezlit-agi, i kemm akked Slimani. Ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara i yiman-ik, neɣ a Taɛemruct. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, wigad i la ɣ-d-yesmuqulen, tizlit i terra d tajmilt i Ḥnifa yakk d Slimani, dɣa tecna-tt nettat d Slimani. Ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara i yiman-ik. Ruḥ ula d nekk briɣ-am abrid i m-ihwan awi. Ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara i yiman-ik. Ruḥ ula d nekk briɣ-am abrid i m-ihwan awi. Iḍi a Taɛemruct, acimi ur tesɛiḍ tinzar? Lalla-k d tiziri, tiziri zedɣen idurar. Iḍi a Taɛemruct, acimi ur tesɛiḍ tinzar? Lalla-k d tiziri, tiziri zedɣen idurar. Tenniḍ i teǧǧiḍ yemma-k, teddiḍ d arbib s učamar. Tenniḍ i teǧǧiḍ yemma-k, teddiḍ d arbib s učamar. Ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara i yiman-ik. Ruḥ ula d nekk briɣ-am abrid i m-ihwan awi. Ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara i yiman-ik. Ruḥ ula d nekk briɣ-am abrid i m-ihwan awi. Nesla-d tizlit Taɛemruct sɣur Ɛelǧiya akked Slimani. Ɛelǧiya, nkemmel. Tadwilt-nneɣ mazal-itt tettkemmil. Imi dagi tbedreḍ-d beṭṭu n waṭṭan. Beṭṭu n waṭṭan, d acu d lmeɛna-s beṭṭu n waṭṭan? C'est-à-dire, ur fhimeɣ ara. Sfehmeɣ-d cwiṭ. Beṭṭu n waṭṭan. Beṭṭu n waṭṭan, d tameṭṭut i ihelken. Beṭṭu n waṭṭan, Tella di tesga, yak ur ken-ɛniɣ, ur ɛniɣ wigad i d-ittmuqulen, wigad i d-isellen. Donc, voilà, d tameṭṭut i ihelken, tewweḍ, werɛad tewweḍ yeɛfu Rebbi, meɛna, di tesga. Di tesga, amek i d-qqar, dayen, ur tesɛi ara, tuyes. Tuyes, ur tesɛi ara, dayen, ad d-teǧǧ arraw-is, voilà, donc, tesḥissif belli nettat ulac acu i s-d-yeggran. Ad d-teǧǧ arraw-is deffir, ad d-teǧǧ axxam-is. Donc, argaz-is yettak-as-d ṛṛuḥ, yeqqar-as, sneṭq-d ul-im, yettuqim-as afud i wakken ad tejgugel di ddunit. Voilà, yettak-as afud, yenna-as amek ay d-teǧǧiḍ weḥd-i, amek aqabiɣ tarwa, amek teǧǧiḍ-d aẓeṭṭa, ilaq ad tkemmleḍ. Nettat tenna-as, nettat tugad, tenna-as, ḥader, ma terriḍ-as azekka, ḥader yeḥrem agellay. C'est vraiment, c'est-à-dire tweṣṣa ɣef yelli-s. Donc, tizlit-agi, donc, Ɛelǧiya, mi gezmeɣ awal s tament, imeslayen ixdem-iten, donc, Ḥessas Tufiq. Ḥessas Tufiq. Lmusiqa ixdem-itt Yuba Uld Ḥmed. Tagi dɣa tizlit dɣa, zemreɣ ad d-iniɣ, c'est un tableau. C'est un tableau, daɣen win ixedmen le duo, d Arezqi Waɛli. Voilà, Arezqi Waɛli, avec une très, très belle voix, vraiment magnifique. Le duo-agi yeffeɣ-d vraiment, Ad s-d-nsel? Ad s-d-nsel. Ad s-d-nsel abruy. Amt-d yid-neɣ tizlit, abruy si tezlit i texdem akked Arezqi Waɛli. Aql-i segreɣ di tesga, la smeḥtleɣ deg wussan-iw. Ḥulfaɣ tewweḍ-d taggara, tala-d temdelt i usirem-iw. Tasmuḍi tebda-d tazzla, la d-tettali seg iḍarren-iw. A lmut rnu rǧu kra, ur ttekkes iziɣer-iw. Ttxil-m, ur yi-ttaǧǧa ara, tiǧǧitin ur d-ttaǧǧa deg-i. Mačči d yiwen i yuḍnen yeḥla, ḥellu Illu ur t-yettawi. Xas geddafu di tnekra, di tasa-m sergagi. Sya smuqel ɣer tarwa, amek ara ten-qableɣ weḥd-i. Nesla-d i beṭṭu n waṭṭan, en duo avec Arezqi Waɛli, deg imeslayen n Ḥessas Tufiq, d lmusiqa n Yuba Uld Ḥmed. Ad nkemmel Ɛelǧiya, tayri ur nessayas. Tayri ur nessayas. Aha, Ɛelǧiya. Deg imeslayen toujours d Muḥ Burna, lmusiqa d Ayla. Hḍer-aɣ cwiṭ fell-as, Ɛelǧiya. Tayri ur nessayas, d taɣect tayri, c'est un espoir aussi, d ayen, c'est-à-dire, am tayri akk n ddunit, yella wayen yelhan, yella wayen n dir, yella, il y a des hauts, il y a des bas, amek i d-neqqar. Voilà, donc, Tagi, Ɛelǧiya, semmeḥ-iyi, tayri s tmuɣli n ufennan neɣ s tmuɣli n bnadem? Yemxallaf axaṭer. Axaṭer tura afennan yezmer ad yecnu ayen ur yɛic ara netta, iwala-t ɣur wiyaḍ. Mais tayri n bnadem yezmer kan ad d-yini ayen i iḥulfa netta. Ɛelǧiya, acu i d awal-im ɣef dagi? Ben, justement, d ayen nniḍen, mačči d ayen iɛeddan fell-i, parce que mačči kan ttɣenniɣ kan ayen iɛeddan fell-i, d ayen umi sliɣ, d ayen umi Tamuɣli n ufennan. Voilà, d ayen i d-ḥekkun, d ayen i d-ḥekkun, parce que aṭas n tilawin i d-iḥekkun quand même, ama ɣef tayri, ama ɣef lḥif, ama, donc, smeḥsiseɣ i wayen i d-ḥekkunt. Donc, tagi d tayri unsayas, meɛna ḥusseɣ-as am akken d nekkini. Parce que ma Mais c'est normal, afennan yettḥulfu s tudert n wiyaḍ. N wiyaḍ, voilà. Ma d ur ḥusseɣ ara, ur zmireɣ ad ɣenniɣ ayen ur ḥusseɣ ara. Ur zmireɣ ara. Donc, c'est une très belle chanson aussi n tayri. Voilà, donc c'est un espoir aussi d asirem, hein. C'est la femme, elle a pas perdu l'espoir malgré tettwattu, amek i neqqar, c'est ça ? Malgré yeǧǧa-tt, tettwattu, neɣ avec les problèmes, tuɣal di rrif, ur tuyis ara, elle a toujours l'espoir, elle a toujours, tesɛa toujours asirem ad d-yuɣal win ɛzizen fell-as. Voilà, ad s-d-nsel? Ad s-d-nsel ciṭuḥ. Ad d-nsel abruy. Donc, tayri ur nsayas deg imeslayen n Muḥ At Burenna, lmusiqa n Ɛelǧiya. Qqimet-d yid-neɣ. Tasa tebḍa d iḥricen, ɣli-d ay adrar fell-i. Yenser-iyi ger iɣallen win i yi-yeslemden tayri. Tasa tebḍa d iḥricen, ɣli-d ay adrar fell-i. Yenser-iyi ger iɣallen win i yi-yeslemden tayri. Ur tezmeɣ deg iman-iw, wissen ansi i d-tekka tyita. Yefna-k ṣṣber ay ul-iw, akka i d yir tawenza. Mi muqleɣ tizyiwin-iw, ǧuǧgent ula di ccetwa. Ma d nekk yeqqur umud-iw, d tafsut ur d-iger ara. Taḍuṭ tebḍa d ilisen, acu ara s-d-gdeɣ yeẓri. Iɣer tella d ifassen, allal akken ibɣu yili. Ad nuɣal tura ɣer yiwet n tezlit, balak zemreɣ ad d-iniɣ d nettat i d Ɛelǧiya, neɣ d Ɛelǧiya i d tizlit, Ṛṛuba n ccac. Akka, Riyad. Deg imeslayen n Fahem Muḥend Saɛid. Saɛid, paroles et musique. Paroles et musique. Meslay-aɣ-d cwiṭ fell-as Ɛelǧiya, tizlit-agi. Xaṭer d yiwet n tezlit, voilà, c'est un titre ireṣṣa di lmusiqa n teqbaylit tura, ad d-tiniḍ Ṛṛuba n ccac, anwa ur necḍiḥ ara yes, anwa ur tt-necni ara deg urar n lxalat, surtout urar n lxalat, sexdament-tt mliḥ tulawin deg urar i xeddment, et puis daɣen, ur ẓriɣ ara, balak ahat d nettat i d am-ifkan isem. Oui, Ṛṛuba n ccac, nettat i d-isuffɣen, i d-ifkan, akka d-qqareɣ, i d-ifkan isem, i swayes i ttwassneɣ. Voilà, donc c'est en 82, 82. 82. C'est ça, 82. Donc, voilà, et déjà, aṭas n yimsefliden i tugar di leɛmer tezlit-agi. Aṭas, voilà, d ṣṣeḥ, aṭas i tugar di leɛmer, mais meɛna d taɣect, ar tura mazal-itt, ar tura ma Robin Chache, mazal-itt d'actualité, mazal-itt, mazal tiyawen ttḥussunt yis, mazal ula d irgazen ttḥussun yis. D acu kan, une petite anecdote, si j'ose, hein. Une petite anecdote, c'est que la chanson-agi, imeslayen ur zwiǧen ara nitni d uẓawan. Imi imeslayen sseḥzanen, la musique tecḍeḥ. Voilà, justement, c'est ce qui m'a étonné tout le temps. Enfin, Muḥ Saɛid, qui l'a composé. Donc, c'est vrai, j'ai jamais posé la question, pourquoi c'est un 4-4, hein ? Necḍeḥ, imeslayen d wigad iqerriḥen, disons, wigad iḥeznen. Ɛelǧiya, acuɣer lextyar, axaṭer aṭas n tezlatin i tesɛiḍ, mačči ḥaca Robin Chache. Mačči ḥaca Robin Chache, aṭas, oui. Truḥeḍ directement Robin Chache, tɛawdeḍ-as. Yella sser. Ad ak-d-iniɣ ayɣer i s-ɛawdeɣ. Déjà, Robin Chache ɛawdeɣ-as, parce que ça fait 35 ans i fell-as. Donc, c'est une chanson d'actualité, toujours, parce que tameṭṭut taqbaylit i yebɣun iḍran, tenḥaf, tenḥaf. Donc, parce que tizlit-agi tesɛa quand même lmeɛna-s, tesɛa, tesɛa le message, tesɛa le message. Voilà, tesɛa le message. Et en plus de ça, ayɣer i s-ɛawdeɣ? Axaṭer tella tin i s-iɛawden, iɣaḍ-iyi lḥal. Wid ad t-id-iniɣ, nniɣ-t-id di la radio, nniɣ-t-id, ad t-id-iniɣ, nniɣ-t-id di la radio, ad t-id-iniɣ di la télé, ad t-id-iniɣ. Axaṭer tella yiwet tfennant, tanaẓurt i s-iɛawden, ad d-iniɣ d Nuriya, i s-iɛawden. Tɛawed-itt, ma tɛawdeḍ i ḥaǧa, ilaq ad tɛiwdeḍ akken yelha. Ilaq ad tsemḥseḍ i yimeslayen amek llan, ur ten-tettbeddileḍ ara. Et en plus, ma tɛawdeḍ, nekkini, je suis d'accord, win ara iɛiwden, win ara iɛiwden tizlit, ilaq ad tɛiwed akken yelha. Moi, c'est pas la peine ad tɛiwed. Voilà. Donc, iqerḥ-iyi lḥal, en plus de ça. Mais ur iyi-d-tenni, ur as-tenni i Fahem Muḥ Saɛid. Par politesse, au moins ad d-truḥ ɣur-neɣ, ad d-tini ma zemreɣ ad s-ɛiwdeɣ, neɣ aql-i ad s-ɛiwdeɣ. C'est la moindre des politesses. Et par-dessus le machin, acu i ɣaḍen daɣen-nni, mi d-tɛedda di la télévision, tɛedda-d ad tmeslay neɣ di radio, ad s-teqqar Ɛelǧiya, ce n'est qu'une interprète. Annect-agi iqerḥ-iyi lḥal, parce que ma ad inin lɣaci Ɛelǧiya, ur d-qqaren ara Fahem Muḥ Saɛid. Xas Fahem Muḥ Saɛid i tt-yuran, i tt-ixedmen, mais d Ɛelǧiya. La chanson-agi, Robin Chache d yelli. Ça fait 35 ans i tt-ttɣenniɣ, donc ur tesɛi ara amek, Ccɣel am akken tefkiḍ-tt ad tezweǧ ur kem-tcawer ara. Voilà. Agi, Ɛelǧiya, dɣa d tiɣri i d-tegreḍ i yinaẓuren s umata, bac yiwen ma yexdem une reprise, ufan-d Rebbi ad iciwer bab n tezlit, lxerṭum ad t-ixebber d axebber. Voilà. Ad s-d-nsel Ɛelǧiya, ad d-nsel abruy. Ad s-d-nsel ciṭuḥ, ad s-d-nsel ciṭuḥ. Voilà. Aṛuban ccac d-igran di lesdaq-iw, imi zzher ulac, qqim kan deg usenduq-iw. Aṛuban ccac d-igran di lesdaq-iw, imi zzher ulac, teqqimeḍ deg usenduq-iw. Ḥuqq ass-nni aberkan asmi d-yennan ad tjewǧeḍ am tezyiwin-im a tamerbuḥt-iw. Ad truḥeḍ ad tbeddleḍ axxam, ad txedmeḍ lewqam, taɣeḍ argaz d lmetl-im a tamerbuḥt-iw. Ziɣ ass-n d asemmam mi refdeɣ leqlam, ad senyeɣ di lmut-iw a tameɣbunt-iw. Ziɣ ass-n d asemmam mi refdeɣ leqlam, ad senyeɣ di lmut-iw a tameɣbunt-iw. Aṛuban ccac d-igran di lesdaq-iw, imi zzher ulac, qqim kan deg usenduq-iw. Aṛuban ccac d-igran di lesdaq-iw, imi zzher ulac, teqqimeḍ. Neččur d tilawin, serrḥent i tɣaṭin. Ziɣ cen icudd ɣer tyersi, a tameɣbunt-iw. Nesla-d i tezlit Abruy, Abruy, Abruy sɣur tezlit n Ɛelǧiya Ruban Cac, i d as-tɛawed deg uḍebsi-agi n 2016. Yella daɣen yiwet n titre nniḍen, diri-t lehhu. Waqila imi telhiḍ, waqila imi telhiḍ, waqila. Des fois, lehhu-agi ur d-yettawi ara aɣyad. Meɛna, bon, lehhu-agi, c'est des natures. C'est des natures deg idammen, am tihiḍ neɣ diri-k. Akkagi. Meɛna, di lweqt-agi, waqila ayen ilhan, amek i s-yenna Zeddak Mulud, ayen ilhan ttarran-t diri-t, ayen ilhan s aqbayli diri-t. C'est-à-dire, ma yella telhiḍ, ad k-ččen medden. Ad k-ččen, voilà, voilà. Ma diri-k, ad k-id-ssusfen. Voilà, ma diri-k, ad k-id-ssusfen, yerna, des fois, xas, ma diri-k i k-ttaken lqima. Nekk ttwaliɣ, malheureusement, ma diri-k, ma diri yiwen i s-ttaken lqima, i t-ttqadaren. Nesla Ɛelǧiya, nesla Abruy. Voilà, ad s-d-nsel ciṭṭaḥ. Ad s-d-nsel. Donc, ihi, diri-t lehhu, ɣur-wat ad telhum. Awen teqqar Ɛelǧiya, diri-t lehhu, ɣur-wat ad telhum. Ad s-d-nsel. Non, ihut kan. Voilà. Ssiɣ tafat-ik ay itri, ad aɣ-d-iban yiswi, ad aɣ-tiliḍ d amwanes. Ssiɣ tafat-ik ay itri, ad aɣ-d-iban yiswi, ad aɣ-tiliḍ d amwanes. Nwel wacem ur t-id-nelwi, si ṭṭlam deg nerra tili, tiṭ n talwit ad aɣ-tessufeɣ seg-s. Nwel wacem ur t-id-nelwi, si ṭṭlam deg nerra tili, tiṭ n talwit ad aɣ-tessufeɣ seg-s. Ay inzan mačči d isli, acu akka d ayenni, tewweḍ-it tidi s iɣes. Yekfa usirem, yekfa unadi, tekfa tannumi, ifuk ṣṣwab i yiles. Ay inzan mačči d isli, acu akka d ayenni, tewweḍ-it tidi s iɣes. Yekfa usirem, yekfa unadi, tekfa tannumi, ifuk ṣṣwab i yiles. Ifuk yid-wen iɣimi, ɛyiɣ dayenni, win i yi-ssnen ad iyi-yayes. Ifuk yid-wen iɣimi, ɛyiɣ dayenni, win i yi-ssnen ad iyi-yayes. Alors, diri-t lehhu, donc, Abruy i d-nesla si tezlit tamaynut, uḍebsi toujours n 2016. Dɣa, ttwaliɣ daki huit titres, terniḍ yiwet, l'instrumental, n beṭṭu n waṭṭan, tɛawdeḍ-as, voilà, instrumental. Nenna-as-d kan, imi telha, imi telha, voilà, instrumental. Ad d-uɣaleɣ toujours kan ma d l'édition, donc, l'éditeur, mmeslayeɣ cwiṭ ɣef le travail d'édition. Donc, tekfiḍ asekles, yeshel i wakken tufiḍ-d un éditeur, neɣ xaṭer, imi icennayen akk ttcektayen-d ɣef le problème d'édition. Iwa, lḥal i wakken ad d-tafeḍ un éditeur, ad k-itebɛen, ad k-d-yessufɣen. Non, tura, balak ad yili iwar f yiwen ucennay ajdid, ur nesɛi ara isem deg unat di ssuq, mais Ɛelǧiya taqdimt. Normalement, ur ilaq ara ad yili iwar. Eh ben, iwar quand même, a Ryan. Iwar quand même, ad d-tafeḍ. Déjà tura, tellement yella wugur-agi n le piratage, l'internet, kullec, voilà, donc c'est très difficile. Peut-être sɛan lḥeqq ur d-ssufuɣen ara, parce que, voilà, c'est pareil. Il y a le piratage et ad tawiḍ i d-inin ur d-nessufuɣ ara, parce que ça marche pas, parce que mi d-iffeɣ ad yili sur internet, ulac lfayda, ulac, hein. Mais daɣen ma tmuqleḍ kan annect-agi, ad tḥebseḍ ur txeddmeḍ ara. Voilà, donc nekkni nebɣa nexdem. Voilà, donc après les éditeurs, ma d ur d iḥeqq-is, amek i qqaren, nitni peut-être, voilà, kul yiwen yesɛa, yal yiwen yesɛa lḥeqq, nekkni nesɛa lḥeqq, nitni sɛan lḥeqq, ahat. Voilà, donc c'est très difficile ad tafeḍ win ad d-issufɣen. Ayana, bon, ayana, amek ad qqareɣ, tura di lweqt-agi, il favorise plus, amek ad neqqar s teqbaylit, il favorise d ayen nniḍen i yettɛeddayen. Ccḍeḥ. D ccḍeḥ kan i yettɛeddayen. C'est-à-dire la chanson à texte teqqim di rrif. La chanson à texte teqqim di rrif, inaẓuren iqburen qqimen di rrif, axaṭer, voilà, axaṭer dagi, si, ha tmeɣriwin, iha yefreḥ, ha tmeɣriwin, meɛna ilaq kul yiwen s umkan-is. Ɛelǧiya, ad d-uɣaleɣ toujours kan ma la nehder, imi la nehder ɣef l'édition, donc tagi tessufɣeḍ-tt-id l'édition Kenza. Voilà, Kenza Édition, voilà, d Kenza Édition i t-id-issufɣen. Voilà, yessufeɣ-it-id d ivri, yessufeɣ-it-id akken iwata. Tura, il a distribué partout, il est un peu partout, tura, di tuddar. Il est sur le marché, il est disponible. Il est sur le marché, il est disponible, il y a les posters, il y a, voilà, donc, nettraǧu kan. Donc, wagi d aḍebsi amaynut n Ɛelǧiya, 2016 i d-yeffɣen taggara n useggas-agi, atan illa di ssuq, win ibɣan ad t-id-yaɣ. Tura ur ẓriɣ ara, Ɛelǧiya, ma yella fkiɣ-am kemmini awal n taggara, acu ad d-tiniḍ i yimsefliden? Ad d-iniɣ l'édition-agi Kenza, d aqcic n taddart-iw. Remḍan d aqcic n taddart-iw, voilà, donc nexdem akkenni, ufiɣ iman-iw, certainement netta aussi yufa iman-is. Donc yufa iman-nneɣ, nettemsefham, amek i k-qqaren axir win, Bien sûr, win wi kečč ad teddukleḍ, i axir. Voilà. Et les échos, Ɛelǧiya, les échos, est-ce que ça va? Ben, pour le moment, sur Facebook, sur Internet, pour le moment, ça donne, ça fait une semaine i kan i d-yeffeɣ, semaine i kan, donc, ad nerǧu ciṭṭaḥ, voilà, ad nerǧu ciṭṭaḥ. Donc, nettmenni-as ad iwali tafat, nettmenni-as ad yesɛu tiqejjarin, ad yernu tiferrawin, wakken ad yelḥu. Voilà. Dagi ttmenniɣ, tura ad iɛǧeb i lɣaci, ad iɛǧeb, tura, amek qqaren, imsefliden, le public, il va juger, espérons, tura, nessaram ad smeḥsen, ad ddun. Donc, Ɛelǧiya, awal n taggara, atan wawal ar ɣur-m, atan usawaḍ ar ɣur-m, muqel ma yella wacu i tebɣiḍ ad asen-tiniḍ i yimsefliden, neɣ yella usteqsi ur kem-id-steqsaɣ ara, tebɣiḍ ad d-temmeslayeḍ ɣef lḥaǧa, atan usawaḍ ar ɣur-m. Aya, d ayagi, nenna-d acu d-nenna, nehḍer-d ɣef tezlatin, nehḍer-d akk, ulac acu nettu, nekk ad d-iniɣ tanemmirt-ik, ad d-iniɣ tanemmirt i xali. I xali yeṭṭfen timacinin. Yeṭṭfen timacinin, timejɣudin, akka i d-qqaren, timejɣudin. Timejɣudin. Ad as-nini daɣen tanemmirt tameqqrant i Caban Mecqan, imi i d aɣ-ifka tagnit ad nexdem, ad nessekles tadwilt-agi di studio Master Music i d-yusan dagi deg Iɣil Wammas. Acuɣer ala? Parce que donc le mérite lui revient. Ili tiwwura n studio ad nexdem yid-s. Dɣa nessaram ula d ad yeffeɣ wawal belli illa studio Master Music dagi, u si Caban ad d-iniɣ aussi Ɛelǧiya, s'il va me permettre, c'est un très bon arrangeur. C'est un très bon arrangeur, i wigad ur neẓri ara. Ula netta ataya ad d-issufeɣ ussan-agi aḍebsi d amaynut, balak taggara useggas-agi kana, ataya la d-ileḥḥu, la d-ixeddem le stop ataya. Donc, kunwi, kunemti i d-iqqimen yid-neɣ si zgelli armi d tura, nettmenni nusa-d fsusit ɣef lexwaṭer-nwen, nettmenni nusa-d fsusit ɣef tmeẓẓuɣin-nwen. Donc, ass-agi newwi-d kan awal ɣef uḍebsi amaynut, mačči d asqerdec i d-nesqerdec la carrière-nnes, mačči ur d-nehder ara ɣef wayen, nehder-d kan juste ɣef le CD n Ɛelǧiya i d-iffɣen ssmana-agi i iɛeddan. Voilà, donc atan di ssuq, win ibɣan ad t-id-yaɣ, il est disponible. Tanemmirt-nwen, sya ar tadwilt nniḍen, ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, ttḥadaret iman-nwen, akken i uɣeɣ tannumi, qqareɣ-awen-t-id.